Vizasız rejimniñ elde etilmesine az qaldı. Avropa parlamentinde bugün Ukraina içün vizalarnıñ lâğu etilmesi aqqındaki munaqaşalar keçirilecektir. Siyasiy küçlerniñ temsilcileri soñki fikirlerini bildirecek. Avropa integratsiyası meseleleri boyunca tış işler naziriniñ muavini Yelena Zerkal aytqanı kibi, temsilciler vizasız rejimge qol tutar ve qarşı çıqqan sağ radikallarnıñ tüzetmeleri keçmez eken. Onıñ fikrine köre, Rusiye lobbisi Ukraina içün vizasız rejimniñ berile bilecegi etrafında menfiy müitni yaratacaq ola. Eger de qanun leyhası muzakere etilse ve onı bu afta qabul etseler, Ukraina ve Avropa Birligi arasında vizasız rejim iyün ayında amelge keçer. Ukrainliler Büyük Britaniya ve İrlandiyadan ğayrı Avropanıñ diger memleketlerine serbest şekilde seyahat ete bilecek.